Tuaj hlais mas tuaj hlais tau ib xyoos thiab, tau ib xyoos ces tuaj hlais qhov no, tau qhov no ces tuag nab lawm na. Tuag nab ces tsis hlais tso tseg tau ib xyoos thiab. Thaum ntawd mas nws tsis tau tu cov peb no, tso tseg tau ib xyoos ces vaj na kuv nqa taub tshuaj no tuaj xij thiab tuaj pleev tas rau ces kuv mam li tuaj pleev thoob tej no ib si na. Ces kuv mam los hlais sab nram no, hlais sab nram no ces thaum xub thawj tsis muaj txaj thiab ces hlais maj mam muaj ces pleev ntxiv pleev ntxiv ces hlais tau ob xyoos no ces xyoo thib peb xyoo no ces yeej tsis tu txaj li os, yeej tsoom kuj hlais puag saum no los txog qhov no ces tam sim yeej rov qab los tab xus npus li thiab. Tsob no, qhov no mas tsob no yeej tsis dag tiag tiag li na tsob no. Qhov nws yeej tuag ua pob caus khawv noj tas no, pleev tshuaj rau ces mam rov qab hlais ces yeej xav tias hlais ib ob hnub xwb nws yuav tuag txaj thiab, hlais ces tsis tuag li, hlais txog yeej tseem hlais, hlais tas phab no ces tseem rov qab hlais phab pem, phab pem yeej muaj txaj yam no. Ces tam sim muaj txaj kawg no nyuam qhuav hlais plaub riag, hlais plaub riag twb